Та юртлы кӧня ке гинэ сылыны кылиз на, оштолэзёзь сое сэрттозы. Кыӵе арын сое ӝутӥзы, табере нокин но рос-прос вераны уг быгаты. Арлыдо гуртоос шуо, ми пичи дыръямы со сылэ ни вал. Отысь ик валамон ФАПен герӟаськем шугъяськонъёс но. Эмъюрт санэпидем куронъёслы уг тупа, вылаз ик отын туж кезьыт. Соослэн со помещениезы таиз кезьыт ни со, али тани туэ ремонт лэсьтӥзы вал кӧня ке отоплениезэ, но азьло аре со туж кезьыт вал отын. Вот тани кылем арын лэсьтӥм кӧня ке но, и туэ тани умой лэсьтӥзы вал. Но всё равно вуж арбери ни со, воштон кулэ ни со. Татьяна Колпакова ассэ но, висисьёссэ но кынмемлэсь утьыны тыршыса, котькудӥз доры ачиз вуэ. Юрт шуныт луысал ке, ветлыны быгатӥсьёсыз вуысалзы ик, нош табере уг. Вай эмъюмъёстэ поттай, мон сейчас возьмато отын, кыӵезэ юоно отысь. Анна апай вирзӥбетэн курадӟе, эмчи дораз ӵем вуэ, юрттэ. Кошкыны дыр луэ, тани мон но казар, ӧйтӧн мар татчы, дыр куалекъясько, ӧйтӧн мар-а, лавкае потӥ, кык нянь басьтӥ. Уг луы ни. Чик ветлэм уг луы рос-прос. Уй, уй вал ини, уй. Ӧйтӧн мар шугмы мон. Дораз мыныса вайиз. Уйин, уйин, уй шуо, уй фур вал дыр ини. Татьяна Колпакова 30 ар ӵоже ни та но эшшо кык бускель гуртъёсын улӥсьёслы эмъюрттэт сётэ. Висисьёслэсь шугъяськонъёссэс эмкартатэк но тодаз возе. Вызове хочешь, не хочешь, ведь всё равно мыноно. Мон ещё ачим сюлмаськисько, кызьы мар ортчоз, мар луоз. Колпаковъёс ар талэсь азьло пизэс ватӥзы. Бадӟым куректонзэс эмъюмъёсын, уколъёсын зӥбыны тыршо. Гуртысь эмъюрт соос понна улон. Соин доразы выль ФАП ӝутон иворез шумпотыса пумитазы. Юртэз сӥзьылозь лэсьтыны кулэ, оскемзэ вера доразы нуналлы быдэ вуись эмчи но. Туж потэ вал ужам но. Туж потэ вал, пока весь сыӵе кезьыт интыын ужаса ни уже по домам, тани, ну, по домам-то всё равно ветлыны приходится милемлы. Хоть выльаз мон ужало, хоть вужаз ужало но. Всё равно выльаз но ужам потэ кадь ай. Хотя пенсиын ни но, хоть кык арзэ ке но ещё ужаме потэ кадь ай. Алнаш ёросын модульный ФАП нырысетӥез луоз, но элькунэз азинтонъя программае эшшо ньыль гуртъёс пыремын на. Ваньмыз планэ пыртэмын ни. Со милям планироваться кариське. Мокшурский ФАП ведь кариське. Собере Елкибаевский ФАП, Юмъяшурский ФАП и Кучеряновский ФАП. Модульный ФАПъёс озьы ик лэсьтэмын луозы шаерысь мукет ёросъёсын но, туэ пуктыны чакламын 20-зэ. Лиана Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.